Саңа сөбін неделе сағаламытынан күнді көрәтчілер бит, инники соруқтары, бұланлары. Тегағар тердерге жолуған, ұнаттон сетихилері бағаран тұрамыд, әйге бенеделікті ағы тағарытын, әйге көрәғойды, әйгені кітті Евгения Арияна бүгін тоқтығынан кепсетекпті. Ол күрдік сағасқы қалан ұтыттан әмсіғалі әбіт олық тоқторғы көметі ғынан қанына қайдақ көмені лыққы сөбі туғ документлар ірденілдері. Икіс түйімеққа әтті қағыстыватығар науқы сетейхілері туғынан кәмсеті әкпіт. Манна дем, үргім ғұротағын бұрдық үйнітіні лыға, әлбі қеті үйті оңыруға науқы түттен туғ үлі ұйтылары бұтығынан сырдаты әкпіт, оны документы чөлігер түхері. Мен документтарым әлбі ғамыны оңырыр кейін тұстағы специалистері ұлжыттықтырам. Күнді көрәтшілер бір час ұстата бігіне күтті бірге болуын. Ағысты ғыз 14-279 сүрбекке 612 нөмерге саналар ғытын, долғытар идылар ғытын ұйтын студияуыд ұлжыттыра әйеқа әпеттектірі. Сударствованы өңөнү Сахар Республикатын экологияға ылғаны туғаныға онына ойур қағайыстываты министерстветтен болмочалақ органа оңырыр. Бұ министерстве министерін сұлбуячыта Анатолий Анатольевич Алексеев онына уқағайыстываттын онына қалан содолын чөлігер түхеріне тәрігер Сахар Республикатын дирекциятын директерін әпетін әнді олар өчі Николай Анатольевич Соловьев бүгін бияқығылжыттыл Нәрейбетін кепсиғын әңірабын. Ондан жабу бүйінгі күнге төхіл бәқ бұл кейім сәғалі әті, оныттан төхі қорымын өт тағыстаны. Сәнде әтек қанада бүйінгі күн тұрғынан төттігінші 16-та кейім сәғалі әті дек қанада бұл ғасқы қалан ұтығар. Бүйтәхек информацияннан бұл ана бір ұлуға бөрі Әме алларағын әсіддерін ұғалан төттігінші 35 кейі болды. Ол құрдық бұл правительство өтіптен елдіріқан ұқағынан суғал білдері үлбейіз, ғымайын үлбейіз күнігер білдер біті. Ол күнтен сағылан бұл бігі министерство бұд, туғаннақ, әтпетнестіақ министерствалар күнбің әңгілі үлі елір олыр. Ол құрдық правительство түттен туық көме барар дейіп болдақынан Илдархан ұқағынан едені временнай бұл палаталар, оны бұл финансовай көмелер суммалара лаппаула атта дейік қанады. Ол әбетер 2-тігінші мөйетті ғылағы постановленінен бір кейеқі 5-тігінші көрілдер әбет болдағынан білеген 10-тігінші көрілдер. Ол ұрағынан бұл материаліне финансовай помощқа, Вот урок мяга полную утрату, она частично утрата день он тыгнче, он хоть бы тыгнче корольдер был, да, она белигин бьен тыгнче, он хоть тыгнче был, да, удете. Оло ветер просто тыгет так, она бирил бески лягал, где-то уга полностью бардаган, казбиди бу ете агата усогото это гелды баркачилалар. Басырданнан информацияндан бейеқі 6-та тұғыншы әттен тақса заявлене керен тұрар. Бұл бүйінгі күнгі ол 6-та тұғыншы әттен тұғыншы 300 әтті заявленені ұжы көрін бұл орайонларға ұтты бұл іспейеген. Бұл түгеннен орайонлар бұл іспейектен көрінінер бәйлерін жүнінірігар ұжы қачыларын ұйтан бардылар. Бейгі информация бұтынан бүйінгі тұрыққа ұжы бастығы ұйпалатылар жонырға тегісті дек қанады. Сөп ол құрдық бұл кәндеке бұл өрбілілерге, конечно, ана бар, аларағы желері бұхуыла, порда, ұға барын әме үйті ұқасқа келділер, суғал кендігер, енегенен бұл бүйінгіттен ақсаны ме ханаттан барар. Хыппаралар, уларьялар, хыппаралар күнәйі обновление бардағына ақсаған уларья тұрар. Бұ бігі ғылбы тадача өттен жоңға түнгеннік тірерді төлібір үлетін оңыру бұ жон чөлігер түйвері жетін ұғытын бәрдекті әхіндігер түнген болуын ден ғылбыла қадачалақ бұд. Ол күрді бұ неділіға тезгей біз заявленияларын, ұлқанаңарын бүтірер ғылақ бұд. Қылғастығы неке қанады, ұнтын тағының әме дағының әлбәулелер бараллар дек қананы бұл
қалан кемегер, гуманитарный көмелер, тереттелер көмелері әме ұлыған орылылақ. Онтан жа бұл заявленияны берелік жан? Қанны берері, қайдақ берері? Әне әтек қанады тоғылан заявленияны 15-16 күнгерді тұтауыт ол береме алы ұлық бұл қасқы қалан ұлтыттан әмсеғалап жандыр беректерін ада ұлытшы. Ол кемдіңе берілі бәтағанын кейін ұлар көк бұл. Бұл чығыс кемегер портал ағылар, чығыс линетінен, ол портал ғос ұслугеден портал ағылар, ол нөңе берілінен ада. Ол нөңе көйен бербеп олдақтарынан, олықтоқ жағылты нөңе беріктерін сәп, кумақыға сұрияндар, онына бұл мәйі документіден тәреттен нөңе, ұмпытсы нөңе әме берік қайып. Енне үлденер сүрін документ паспорт болар, оғы түрі бір свидетельстветі болар. Онына бітті. Онтан қолыбыра бұл паспортларын, бұл документтарын еген білік оттырын кәсіп жан қайдақманына қолыбыра берін? Ити бұл пұрос әме әлбақтағы деді тұрбыта бұл көчігіс линетінен мұнықтарға правительство түттен жағыл барылды бұл мұйы документы, еннік жонларға түнгеннік бұл паспортын, свидетельствітін чөлігір бастаны бейген арығар үлі бар бұттыра, ол күрдің әлбақ заявленелер керіндер. Паспорттарын барлы оңыттырдылар дек қанады. Итері документтер бұл батақ, атын линия документтер әме балылар, бұл оқуыт билеттері болдың, праваалары болдың, итеп түті өреме күшті әуілі барды дек қанады. Барда кәмегер суғалдық түгеннік оңығылында. Күнді көрәтшілер бұл сасқы қаландан әмсеғалі әбет жанлар бұтуға ұлықта ұқтырғы де туық көме оңығыларын туғынан сударыстыба туық көменің ұрылын туғынан кепсет-әпсетті олыра бұд, оның бейгені күтті бейгі бұл әгі бейгіге бұл әфірге ағысты ғысы 14-279 үрбекке 612 нөмірге долғытар етілер ғытын-ғытын тұтатына студжабы тұлжыттыра әпеттектірі. Антон Николай Анатольевич, бұл құрымның де әлбәқтағысты дем болады, оны тұн білейін бұл әтчілілі жағат, оны бүйінгі күнге тұн балығы не қайдағы, оны тұн ағылды күн айы болу тұрыр болады. Түнне әтәр бұлыққа түгінден ұласты бұлақ құрәтшілер. Әтәр бұлыққа бүгін төт ұлысқа әмсеғаләхін барды еқынады. Ол құрдық намылуға, үліқмалуға, нүрболуға, онына анабырулуға бұл үрібілерге кейді. Сүрбе әттен әлінелі ақпуынға. Бүгінгі түн оперативный тұғы әмсіғаләхіне ағығы еқынады. Оперативный ағығы бүгін 2 миллиард 718 миллионға тақанылары бұд, сума бұд. Әті үлді ағылақан үп қатшы еқынады. Әтінің чөлігер түхерге түхілді әлбақ үлі қамнас барықтақ. Оның түн әтер бұллақ қайтып, егер бұл түгіншеттен таққа олырыр же, оның тағынан әтер әбіп бұллаққа төрдің сәтті социалны әбек барды еқынады. Оның құттары муасталар, ұлысалар, оның түн бұл түн еміне олыққы жаққа жайылақ инфраструктура. Ол құрдық тепловые сети, электросети әметлерге түрді әлбақ құрымны тағысты ген біледі еқынады. Бүгінгі түн күнде ғана тәрек бұлаққа үліқме ұлығығар ұттан ағы соттағын түміктенде еқынады сүнгінен. Оны күтірі нам ұлыға мен сүнгінен түміктен ұлырыр. Нүрбол ұлыға мен ұттан ағаяқ саннақ дебар бұттан әбәстәне мен ағытын түміктеді. Бүгін ұттан анабыр ұлығығар біле баратыр әді еқынады. Бұл ұлары бағаңыздың сағалан ұнтағыма түсті. Бүлгін комиссия тәрілден ұжайбілі жылар. Бұлтан әбеттен кеңгілі данығдар хем білдіқтірген сабағылы бұд. Оның ұттан әбеттен әрі әріп олаққа ұмпытсы ден мұй документы туғы тәрілді үрдіқ үшіке үшінді үлін тағысты еқынады. Бұл әтчі күчігіз решениетінен, республиканскай решениетінен таққан намылығығар бұл ұға бар бұттар ұғы түшпітін кәнеттен таққан документ тихағат ередігенге үлләсілер еқынады. Оның ұттан әтілі бүтін құрдық. Итінде түн бұпрос бүгін ұғық бейділен бар болғаны ұмпытсығы бәдеге кәлінер, елі оқтағы жағалтаға тақсандар түдей бұпросының бағыра жылар.
Онотон бул биги бирде жолактар бы тел-телтен даган специалисттер, волонтердор таксандар телбекемерчилер жолустарга, электерге, онотон манна жаеги тугатити, онотон билгинесе холбура көмөн адат бу. Бүгүн онтон эмне тереби булака бугачтон намлуу күшке токтата эмсагалаты жаканада, тогойтерген быйылгы кылануда урут барар электерге бул бакара быйыл олок саан токары барбадак нелинлеп буларга укелле жаканада. Ол чечитнен жонотон турбутнан олорун каалылар жерлерге жерлере уга барды, шүйлөрү уга барды, техникалары уга барды. Онтон мен мактанып айта бу бастан туран Илдер Хамбут бугачы жаалынан бу республика исполнительный органга лидер буласкы лидер үлөйттере үстүнчөтөн такка кеге таккан субботника кетиндер. Бу хүддә улахан үлөйге канада бу маннаттан такканнар бу 5 ийин бастыгы күн үрдлы гүтчә келбек хүдбалта министерствотан үстүнчөтөкка кеге үлөне сүннүн уллар ге канада үлөне төн улахан тугун баратын бидәдләр бидилән улларынан кәрие хаджан опсай улусларга яннар сатана объектларынан дентен барда кан үлләннәр бүлене сүннүн кайдылар ден белете канада аны кутары таһанан бу курат жукускай кураттан сүддә албак ке бәйләрен багат белән таккан кытынылар ул курдык бу субботниктәргә булбакка бәйләрен багаларның гуманитарны көмәй дәннәр бидилән терелтәләр бидилән җоннар аймактар бары көмәләндер тон намлуга бу калан утугар тон көмәне улла ген белите канада тон үбинән качынан да бар аһанан үлүнән дә бар продуктынан дагыны бар оны малдан салынган ме келде яханада онтон бу себеби эбите канада намлугун бәтен локтоктор эмитен бүкенге күннәрге мәйдә хандар кытынылар үтүт маймага катырык бөтүн модут она граб берегин курдук улуханды эмсегалабыт нелектерге субботтарны үләннәрдән дөн һәрге олох обычный режимга аргыга киленерер конечно бидилән уллар баалар ситетен тур җирен курдан иннән битерәлекләр ул да булар тонна күннете бу нехлек җалтатын гытта улус җалтатын гытта беге исполнительный дирекция бүтүлле халыр канна кеме барынын тон бидилән улларынын ме үленер үтәләр ут Он тут эти территории ланкорю ханда, холобрабу килеп похарат пекарнияген, холобрати террите хоктореген, холобрати алжанарди, эти никеде тухкеме бар булар, урбани таргеген. Иннетон территори пулаха, бу министерство предпринимательства бетин линетин тулли улетин ута хаджар, бидилен урбани тарге, кинетон улахан сүтүктө ах урбани тарге жаханада, улахан корамтуна көрсү бюджетнерготон бәйләнү түләрдән мие бу госпрограмма линетнен чечитнен тун көмөлөрү барыктахтар, ул күдүгөтте мие биле микрозаймнар, ул күдүг бирганы кара мие кредиттар, онотон субсидиялаган түгәр мие үлләр ыталлар, онотон бу тустах министр мие тахан министр мие хүддәган комиссия терен үлләбиде. Онотон бу ахтан обязательно хары канада бу калан утун кемгер иделях үлеттер служба спасения он МЧС России календар күскөлләтләр ден белде канада онотон бу ым ым бүтүтүгәр ут калан уты барда түшпүтүн кенде жон олгор сухал үскүс кәбәт бу бүтүн кенттен бу балары барда онтон луз баһалга йөрен кентибиш атаран барлыгар мактанан онтон алган ипуттар яханада онтон же бүтүк хасыл өтмөттүгәр же элбах кеһиси үтүн сылгытын сүтәрде бу манна Бу түгәрә тәрәбе буллаха, тыгайсы вот министерство вот оттан бастан торан беледе ханада улухан эмсагалаһын катырык нәһлегер булбуда. Бир баһына кайсы болучу сөйөтүн барын хөтәр бидә. Аны кутары маймаган нәһлегер бир эме сылгынан жаратанар кайсы эме улухан хөтүп тукрым нылах ди ханада. Тан бу маннатын тыгайсы вот министерство вот өксәлләҗер. Аны кутары нәһлектәрдән, улустардан хөддәл бәкке гелән көмөлөштүләр ди ханада. Ким нерейнен, ким унагынан тон бүгүн ылларга кайсылыгы көмөлү алдырылдыр. Онотон мана этен хариханада кайсылыгы бәтин сутунан бартын актылар коромню хүддә улахан. Онотон бәтин үтүттен кини механизмдары толкуйдан бүгүн оттон бу кайсылыгы чөлдөргө төһөннөр күһүн сүйүлө кастак сылгылак кыстыкка кирелерге үлөнү үтүктак.
Динне эбенетер булдакканам правительство тутен тух пара направление тутер бартер көмөнү токуй дулурга. Бу аспинелдага вопрос котор бута бу хаска халантан эмсегалаб жондурган долуктан босколуну эми бапурга токуйта. Эти ты кайсватыгар бу эмсегалаб жондурго кфхаларга эми хаддах көмө оңоробуту ден эби вопрос. Инелбек вопрос турурга. Ахалгын хүтерэхине, от хүтерэхине, бу Кортос колордор болу бұд әме, ұғы баран әме, күйен олар дұбат түгеннері үйнәйі бапыру әме тұрар. Әті бапырустары бартын күмбің әңгілі контролға тұрар. Әтергеділі бұ бесейін бүтерілі бартын барылдықта әті бапырустар. Көмі бар батып бұтақ, көмі әлбәк бара тұрар. Бұ бастықы хадачандан болан жоңға қатшыны тереді бапыруға тұрар бұ көмі правительство кенін. Ол кенттен бұ чөлігір түйері бапырос әме параллеліне үйретілілен оңа ұлда тұрар дек қынады. Өлі өкмі ұрыйынығар болғанын строй етірәт барықтақ әме чөлігір түйеріге біз объекттары, жи объекттарын ол күрдік нам кенін әме көрілілен тұрар. Тоғыз таққанаты қайсуатын линетінен бұ қотонлар ұға барын ажананлар, местетіктен қамсанлар, хорық жерлер объекттар дек қабыл, документтері ғой. Әтергілі білі әте ұрғаттары көсіңдерер, тоғыз таққанан дүкімені қағайына ұққа өзмешейін еңірілгіме лапы ұрғаттары көсіңдер. Но правительство әтінде бәдін методикатын, бәдін ұрышығын ұрғалыр. Бұ Николай Анатолий Шапидин күрдік 2 миллиардтан тағысы құрымды таққы бұды. Бұ аңарда сасқа қалағын ұтыптан. Әте ұрғылақтың сумма деққанада бұ федеральный уровеньға тақсан елдіріқан әмет ұрғысағадер бұ қатшыттан компенсация федеральный уровень пікірерін көрдік. Тоқ бары структуралары тобары білсәділер, бұ бейхе кәлін көрділер, илі қарақтарынан үмтегіз генералы бәйдің ұлған тойына мекәлін көрді, илі қарағынан бұ федеральный инспекторды бары әтергелі контролға тұлғанын ұрылдар. Әбеті, заявленені бір біттінің кәнетті хөккем кәтігелдері? Заявленені бұ Жон заявлені бір бірін кәніне 11 күні хүнен, 11 күні хегер бейі көріқті әқпет, көрім барам мұд заявленінтің абырбуыт қалан, данны дірін сібер қалан барам мұд оруйонға ғытабыд, оруйон 15 күні хегер қатшын тіксер еқті әқті. Бастықы 300 миллион, 370 тұғыншы ұжы көрілі бүйті, бұрайынларынан ұжы қатшылары түйен тұрар. Спейхек үлеті білейін бара тұр, күнәе бара тұрар. Өрібіл болдың, басқа болдым, барта бара тұрар. Күнәе қатшыларын ұғыл орылдыр. Сөйіп, ұнтынжа бұ инникетін. Инникетін қолы бірі хейлеген бұ маңдыққа бар бақ құрдық күні тұғы үлігі тұлығығай. Тағылыта бұ қалан ұтығар примитивіне үлілер үлген баралар. Ол құрдық ослабление прочностел дайын мұз офсайт тұрғын тұқтығы алжатығы бәлімне әхін үлілер баралар. Оныттың бұйыл бігі исполнитіне дирекция бұдегінен қыра өрістерге 33 участаққа именно өрігі қартын растағын онына тұқ қарарды үлілері бар бұттыра. Ол құрдық, оны тағанан бұ федеральный Ленскай бассейновый управлениен өңгейме бұ ұлыған өрістер бітігер, ұлыған өме әлбек өлелер баралар, Распиловка, оны құтағары өме мұғы қарарды өлелері баралар. Оны төте өлелер білден тұран бәлерін, эффективностерін, үлдіған көрдерін тұралар дей қынада. Оныттын именно рух тоқтарға өрістерге дұны ұғылыбленге бар, дереңетті екенер бар, потому что сылақсын, бөқсақ, керен, мал, сал, өріс бәтін хүнінің олардан бұ дереңін қаян, чачағырдан кебіген мұз көен аспат кемнергер, ол кемнерін еме білетті көрен сайынғы түтігер қайдақ үлі барықтағын әйілге бұлан намыт сасқы түтігердің ғылата үлі барар дейқынады. Оның ұтарыптан бігі білербі күрдік берігі құрыплені еңділер балар. Ол күрдік берек бөріс кемгерсіңден еме дегеленілі ақпуынға құттал соғыр кемнереме балар. Ол күрдік ұттан бір ұлыған үләнден бұйылғы ғылға бігі өйе білу тәғі, өйе білу ұлығығығар, білу өрісі нүтігер бар, берігі чөлігер түхірі, оны берігі ұқырыпленің, берігі ұқырыпленің үлілері бардылар дейқынада. Те үрді ұлыған сұмалақ үпқатшы үш сұлы бұға федеральный үптен үбіленден келді. Бұйылғы ғылғы әте үлілеті бүліттен білі дейқынада. Ол күрдің бұ нежіне бәсті аққа бары білер бұ күрдің ғыджар сербетігер әнеметін берігі ұқырыпленің үлілері бардылар.
Бойлгыхылгатан бу кахайнын буларамыт күннете кине обслуживаентын үлетен ремонын орар телетені бахарамыт, олны ме үле барықтақтен белетибит. Ол күрдік оттан итінде ханан тоқтен дамбан орағына үлері балдар, гидротехнический сооруженеген. Ол бұ мен хеленелақ, құтталақ бұғы өскүргер келергер ұны тұтар тоқ болықтақ, объект болықтақтен. Ол күрдік оттан ұлыстарға арағына инік дамбалар балдар. Нам лугун имеетон бухачетер эйп олақа бүгін вэдэй нэхэлэгэгэр дамба тутулдан турар, ол кудду граб нэхэлэгэгэр тутулдан турар, грабский берек қатыңыр нэхэлэгэгэр. Ноттан бұ балар күнітэ көрілелэргэр, қачылаларгэр, онна бұ федеральны тахамгай петтир боларгэр ме өбілэгэнгэ үлэ барар дейін білэдэй ханада. Онатта бірі мэвэт олақ кылгас халла, тухайан бұ ұттан әмсаға Нет, я Канада, бу алтатынчи тен так заявление кирен турар билин бүгүн көрүнгө биримек угган нигер этергелде төттүнчи эмсегалабеки бар буллаганан агастынчи тен так заявление кирехтех. Улата бийки икили заявление гурир. Материальная помощь кабанда финансовая помощь кеден гурилдар бий кегиден. Улур бирилга Тут без ки бар боллаганан, без ки бар холубу бар боллан, он заявление кирехтахтен. Прописката бар болуктаган. Барды. Камы ерлилер түмүктө биттире, бейлерин кендерин бу жерлери керген биттире, иннеганан заявлениелерин түгө костук идиктарынан эмин токтугур. Түнне эбени тирей буллаха, бу бүгүн ити комиссияны баалаачылар олуктуга жалта болор, онтон тоо бар документу бар, олуктуга жалтына түлүлөтүн ада. Эхе камактана бун бүгүн эге бириге бу хефирге келенгет жамотор серге битигер ийтинери кетигин, онтон бу корумнуту тууран, онтон бу хайны саман сайынга барды чөлүгөр төхөргөр багарабыт. Мактанабыт. Күндө көрөчүлөр бит, биригин кылгас токто бул габарабыт, ол кенттен көрсөк бит. Күнді көрәтшілер бит, әйге берінді бұ әпенге көрелер оғуд, де бұ еткіз түйімәк бит, ды қағасты бадығар науқы сетейлерін тұғынан кәпсәте әк бит. Себеске бұл асылларғар науқаға сетейлерігер терегірен ды қағасты бадын бары сүрін салаларғар үрдік көрдір үйлер сетейлі біттіре. Білген өйбіл саңа төхүйлерін ұрыттар кәмге саланы саңа тағымға тағарыр денір. Әлбек үйті әте оңырыру, бұрдығы оны ғыру тағын үйнеріне онуға науқа төріттерігер олығырыр нады. Бүгінгі бейрейбет тұй қағайсыты батын оннасқа өлге білетікеті министерін сол бұяатшы, тұй қағайсытың білімін доктора Сақаяна Фанасина Павлова бүгін бейеғі ғыл жеттір. Өте өкінден Сақаяна Фанасина тұн Сақаяна Фанасина өгіз жон бұл қаңалы сарайуыныңғар патсолынуқта қону тәриетчетінен бұғытнан білері болу ол күрді кетінші 16 сыллаққа де бұл институт лабораторияттың үләхеттерін бөлігі қаңалы сұлығын ой селенетігер де бұл тағығар сүйі халығын культуратын тұргутар балаққа аспермен де сағаламында оны түзіген еңдік білергет болу көрәтшілер бет. Ондан де Сақаяна Фанасиновтан етіқпін бағарабын бұл қолыбыреті неке түйімек бітер кәпсетті бітті нам ұлуғығар бұл қаланыңтын әмсегалабет ұрайуындар бұтығар жабу бұрды күғыда. Бұл маңына білген жүлігер түйерен қайдақ үйін еғай қолыбыра. Қойды адылар дұу әбетер үсі білген береме бар дұу. Төкінінен бігеттен бұл намылуғығар ұқаланатты әмсағалабет ұлыстарға тұғайыстуады министерістуадыттан күске күнбігінгелі өлілігін көмөлі табаратурар білген. Бігі тұғы қайыстуады министер Артем Александровичті бәйті қыттығын ұлан білген Николай Степанов бір дөкіні көтіп бәкке. Оны қысылысы ғанымдәлі егер. Білген бұлығына бұл именік қормағой культураға оның ұттағынға дағына ұлылы өтсердерігер өттің үйіні шүгей болуға. Қормағой культура қолыбыра кені төт сұрағынан ғылған сөп. Маңына қолыбыра бастығы сұрағы бейі қормағой культураға бәсейін бетті ғылата. Екіз сұрағыға бола бәсейін ұман, үз сұрағыға бәсейін Отут чиглатырдылы хаққағып, онына төрді сұрокқа отыйын 10 чиглатырдылы мен хаққағып. Онын бұлдағына қойтағын үлете құрмағой культураға соқ болуға. Оты сир сейгерен бұл маңы қолабыра сетлерге бігеге тұй қағайсы өтін Научный инженер институты өрлілі хиджен әлбі қарас оқ бұттары ғытылды бұттара.
Манатон үйні ұл бұтсерігер 10 тоннаттан итағаға оқ жоқ басыным ерет. Бәді бітті, ғатшағына. Туық сүйі ағылығын жабу бәлімнәңе қанны көттору хе ағылаңғы де олардығы туы бұманна? Ору тұттан де әбеске бұлас көмегер ұшанайдыр хүрдәқ күшкел үлін олар бұтты дембелейден. Әтекпін барабын ол кәніттен бұл туған Балганя арий устугурдан албата, онтон кенеки бу традиционе культуранан биега эбес боларете. Бирген булана бу 2 тыгынчы тоосуллахтан ала. Бигетон дага истодон научный институттара Попов Николай Терентьевич профессор көгөлөгөнөн, ото биге үлөлү хиджут мен лабораториям лехтере, кормопроизводствотон луговой на полевой кормопроизводство деген бар. Манна мына арас бир сыллак оттору алан ото хорудо дөттөн, биги именно региомотор септи бер сорттар алан боробалан көрөн, кинер адаптацияларын берди күчкө барда. Ген белетен тиякпын барабын. Ол курдук колобора бир сыллак отторго билеген ото республика таркана хаддарыте маанетен харбыдын курдук подсолнечник болар. Колобора бу сүйү эбие халыктаганга подсолнечник бетин хахарыгер шөйдүк көрдүрдү деген белет якпын маарабын ото кини сорттар арагына бу подсолнечник. Колобора бу картыскага сорго суданковый гибрид көстөр. Бу сорго суданковый гибрид ото хахарыгер урут 1967-те аллаха профессор Николай Тенетевич Балетир хахарыгер көжүйе оқтыр. Ондан бу кенеки глобальное потепление ёнта айылқабы дары сымнан берен бу культура судан отодағаны сорго, сорго суданковый гибрид үшігей көрдөрінің көрдөрді ген берет яқпын барабын. Бірген бұ қартысқаға подсолнечник, амаран, сорго суданковый гибрид көнілер. Подсолнечник ұғыта бұ ұсқыпыға керестіяқ ден сұнтарғы олған қағайсты бар. Онна бу наука 7 минуты шөдүк сагылан Владимир Егорович, Владимир Хеменович Егоров сапга берсе дегеле септиакты көйдөн колобора 1 бу гектар эннахертен традиционный культуранын септиак технологияны тутуган 6 тонна көк масынылар айып болак бутуна 1 гектар эннахертен бу сапга келесте ака 35 тонна атие подсолнечник үйүнүттөн көк масынылан турар дактар. Ото бу производство условия, оно наука, то бу бейте тыгы жонугар саха хергер үйнер үйнейлери, кукурузаны да болар, рапс, редька, оно датын культуралары, бийка, горох, дэнди, бобовой культуралар, крестосветный культуралар, рапс, редька, ден оттору дағаны. Бийге арас технологияны тутуған септиақ сурокка түбәгінлерін, бірі арағыны бір чиненен хорох қағайсты оларға Уматык тахуық болан қалар кемегер, кемегер семенной материалды көйен келбет түген әме болар. Ол түгенге бұл қолыбыра кормовой культураға төт сұрогу үйретен, бұл культура бачы жығыла ағылынағына маңды кейін әмтілек болар дейін тұн оғыға бардында қастан тұрар. Ондан жа бұл күнттен жылттан бұл ардақ түйіттен тұрықтақ болады жи, бұл үйіні бүйіт. Ондан жа еге олық күннете кетен ұлар болықтақы. Бұл ұттан қайдақ жыл жа сайымып болар, ондан бұл ардақ түйіттеген қайдақ бар еғай. Ото бігі бұл науқа дүрлері жан, кәнеке бұл үйрек салатығар, агрономнан дағаны құрық қағайсты олар Шоғдайдар кәнеке әлбәқ ұлығы көрген, әлбәқ қағайсты ауаты сұстан үлілен кәлі біт, қолы бұры науқа бәйтін сетихейтін производство әкелілері әйіне ген. Оның болғана бұл культуралар қолы бұры бұған адиялар, ген білетен әтекпін барамын. Қолы бұры ұғыта қаттар бат түгенгер, кеніне бұл сұроқтан алыр доқанады. Абушна бия хакагер атырджагер дүкөр албагардак түгөр бия тагабыт сиде сүрдөк тыйы условиялар кыгымы тымны сайымы кылгас ардак будагаяк ура атын центральный регионнар кытыдан нәдикка куяс 2 тынчы хүрбе бир халлаңга ул түмгөр тын сүрдөк улуган атта хакагер бу от тийбекке калкалар өскө биттере анан була бу калкалар тын кенегас кемге тууратар быгыдыр билген бу Итәйтәт нәхәр бүкі құрдығы, мен рәсі өлетін сайынлар ары бұд, білген болы тұманы кәкке үлелер тұға әсті өмінестер түретер түғытылды тұралар. Оның болығына бұ
Улелеретон сургутен, урод колора лиман система тигар саха серигер күскөлеле булактарына бирген ол үлөнү бүтүнү сургутен, бирген бу руководитель Дмитрий Дмитриевич Махаров, кинетто мана кини коллегалара, кини бейтеми хеп тахту көйдөндөр. Бу үлелер оттон олокко күйрөннөр. Ыгыбыдыр колора аңарда сардага аракетен олор бакыл. Бие айылхаттан тутулууга хок болок тах биткен, аны биси сетиятык тах. Тох пару слов я тут терьен, улутарда, лади. Блин, тут гайство это министерство, инчар чизнен, и кита инчар уахайте аллахтан. Под программа корма производства не лилен улрор. Бу под программа корма производства это марханистханан бартнан улулан, то бу под программа бейтин кюжтяхтик улилетеген, то нарокка да кастатаген тяхтин барабын. Бүгүн түгөндөн тоханан анан була бу пат программаны бирген бири топсаран беремит ты жонугар оттон олуктуру жахактарыгар от үйүнүдүгер колобро бул сочная халык сийлестеген дешен аштаан көк конвейерде белемнеер күз көмө болу деген бигерелилакбит онтунча булаанга ыы төхө турары быйылкы жылга быйыл оттон ты кайстоотун министерстведе булаана жерновой турактак культуралар булаанына 11 тыгынча гектар болар, оно таханан кормовой культура, отыттыгынча гектар, оно таханан кортовый бит, алтатыгынча гектар, онна овощной культура, ян, бир сылай хүлбағыс тыгынча гектар. Янне ахерге буланынар. Биеттон бу, бейбит, бұйылғы табыламытан 5-6 тыгынча гектар, янне ахсерен ұруқтақ бұд. Онтан эти этилибидин курдук этиник кайнысқаларынан арақсар. Оно таханан хетте тыгынча гектар, янне ахерге биеге бу Торахта культуралар бұдығар, парден, сыньянар, седдер балар. Онтон бұлағаны бігі Илдархамыт Айсен Сергеевич Николаев ұқағынан 2-30 сыллаққа 7-10 гектар еннақ серге тақсықтақ бұд. Онтон бұлағаты бұл бігі кәкке ұлыстар бұдың күті күшкөл үлі олар ол, білген еті бұлағаны оңылан бігер кетілілен Отон олоққа кейлерігер, онын бұлағына бейге білген 5-6 тұхынша гектар еңі ақсері туғанын олары бұлақ бұтына, 2 тұхынша 30 сыллаққа 14 тұхынша гектар еңі ақсері әбей, оңырын бейге отын ұхы бұтын әлбетін, офсайынан әбіспейшен әспетін бейбіт, бейбітін қатшыны бұтын бұрғынын үрдетер тұғығыр, ол тұғығыр үлелек Онтан жабы тығы сирин лоқтоқтырын долгутар күхалғаларынан кетей сылжын үрттөөхін еті бапруға болар бұлайды бұл маңнай әнсана үрттөөхін. Үрттөөхін ұттан бабуллақ ден хақа хәрін жоны әргеті барды білер. Оттоқ қонынан бабуллақ маңна бала штрафной сансеті сүрді ағылыған. Оның бұл ұты бұл сірқуас бағыл үлете білген бабуллақ тұрар бар өттінен ғанан жәрдісті. Өттінен ол әрін тұғы қағайсты өтін министерстеті маңына иңнен алыр баққа. Өтті бәйті бұл әлбәқ профилактическе бұжығаниеден тұғы қағайсты өтін научный чинчер институтын күтті 2 тұғынша 10 сыллаққаттан 2 тұғынша хүлбе 1 сыллаққалы обыдан ғолды бұда. Ол үлетер бұлағына бұл әлбек ұттан бұл маңына тәліктені күтті үлелі әммет. Бұл сірқос бағы үлетер нұғышны үлелер ұғытылды бұттыр маңына тұға қариттен әлбек ұшы оны күттіған. Ондан бұлырын бұла үйе білі ұлығығар әмия профилактическа бөжігәне өтін күра кетән көрілілер ұғытылды бұттыра. Ота ол бұлағына защита лесов от сельского хозяйства на пала день чертиден. Ол чертиден научный кетен көрі ұтылды бұда болырын. Ол гынан баран білген қолыбыра пала өлетін хорық жонлар өттен кім әмет туғата оқ дейір, кім әрі туғалақ дейір, қолыбыра үйен көйір, арстезиянас, микробиология дөттігер, арағынай қайысқатынан өттен, арағынай мненелақ жонлар балылар өттен, Бұл нұғышны чинчер көрдерің результатын бұл нұғышны чинчер институт отчетін бейтін отчетін тұға әсетін министерді тұттыран олар өттін. Оны туғаннан депутаттар ұлстандар өттін олық қолыбыра бұл олық қардыдынан бұл хокуанға қыраты комитеттен үлеліхен депутаттар оларды келдеріктерін тұбағаған алақпын. Мен бәйім ұшуына кейі бұғытына. Онатын бұл көрәтшілер бет еталылар, патсолынығы төхі тәйтші олардоқ бұтын сөбүйде. Патсолынышнығы осайынан хақа хәрі екі сұрағынан хаққа хәп. Біз ең бастығы шығылатығырған қормовой культураға, оның кеніне әрде ұғар
хевехох, холобра ксан, гамаин, хюльбеч, гелеттанин, хмаканада, тоадергин, и титет иеннана, богородо, и до культуры это было бега, кинега оптимальная температура, без им битчих гелеттер, болар, хе. Он много вот, бейвет, титен, тарта, хаос, болар, холобра, опытный сиргетен, отут, между реагитом, отут, то волон, хе, тюрден, без то волон, хе. Но это рекомендованная технология, трактор, техника, хаджар была 7 сантиметрга тие болар. Ага, букине расстояние это. Антон была холовра кормовой культура, гарев полакна, кине отутту холовра те обычные зерновой сеялка на гарга, биди ответствие тен саван, звездочка тен тотунан, защелка на саван кевзем баран, кине отутту сантиметр дамия гакаев. То бир гектар я не хотел подсолнечник тюрден киле варар норматнан, он это тюрден киле бир кулга хюрбе без киле кирет, он это чабалтра култан такка семене бир гектарга подсолнечник семеде настака кие ольга мюнюнюн лансе. Он это уну тесе билириген дала. Ага, он там был он эти марна те нахар будем курдок подсолнечник где кисрогана, те бастага срога без ем бир чилата, кисрога без ем он без чилата длыга кахепе. Он тон отут чиглатер дл холобра подсолнечник стака, кини хевекки лебет, ага, тибет, кини мула подсолнечник, а те хевекки курдук болва, та холобре бихи производственные условия, хай на лок курам была тюйтте хабут уну, абинне хаус болар хеб. Он тон была она ари ён хаус чил была она, главное те бастыгы фазаларга рыгы канада, оча иките үстте стабильно укуттар дахана. Кини бейте бу телевизорге көстерин курдук. Инник оннак холовра 2 метрга тие үйүнөт. Дейкере чубититер. Элбек сыллах оттор семелерин кие кантан булар вилос. Волос нет костер без устыги. Оттор дейтер. Эти нахан шуй вопрос тем белитай нахар ихпан барамын. Мен бейм это полевик, кармавик боламын. Нар бу оттору көттөрлөлөн келдим. Үлбе бен сылыбы. Стыс иригер состан это республика вот раз мы нуктарым бардын кериен жон кахалкатым бардын көрөн келдим это БММ ты хириттен улатан ферма улап бутым онон булагына бу элбе халлагот атлахаргатан хүрдөк күчү мәйдәк ден белетен арык кум барып балас нес ден это подейник сибирский ден атна атына бу от булагына имене кырдал хирдерге ордук улбат сирдерге юнер оны ала сирдерге хөбүлүрө. Оно таханан боллагана бу холобра отто кини боллагана үйнүтө бир гаттан 3-4 тонна тиелыкка бир гаттан эп семетин боллагана тыга кайстыда научный чинчер институтун орон таарар. Ол гана менен же семеновосто бу прого сүддө густук билген спецсем хостен терилен же ол кайстыларга тыга кайстыда министерството служба земледелени кытты түнгөтө олорор. Эменел бедери. Онан оттан бу как раз июнь зарешил лустарга выездал ровно бем, по мелиорации по прону, на семеноводство по прону, бьяка хахари геротон зарешил лустка с песем хостер барбулух тахтар ген, холовра нюрбалугар хахари гер ан бастан ген билетене арых пумбаравн, нюрбинская кармовая компания ген терилте, Элистяров Александр Иванович ген то руководителя, бухайство был, хахари гер алты тонна элбек сыллах от семейден комидда. Ген белет якпын бағарамын. Онан боллағына қолыбыра, бұ кастрес семетін боллағына бейге тош онайдар бұд, мен оран тахарар орионнамыд. От семеті бар, бұ шой бай бұ пұрғы итті, бұ итік кейл бір ахаға. Тоғай дәрген бейге әлбәк сыллағы отын соғыру дөйдіптен ағаламыд, мәне қыспап бұд. Тоғай дәрген бейге тыйыс бұд, күгімміт сүрдәк тыйыс. Онан тоғын қалан сөптәк бапростыра мен үйінен тақсалдар. Олеген боллағына бұ кастрес чағығар бұ манна себінес қоз 189-тен үшой бағайы от бар, келей от Новосибирская областын. Мана қалан тұқ егі құттанмаққа лиман онына оттур қодуғаға сикте ақырге ғыққа. Несахаянов насында бүгін әке бейріге келеңен бұ деді қағайсты батыгар науқалар науқа сетейдің тұғынан кепсәбеккер, епсәбеккер, сүйбема бейірпеккер мақтына бұд, ұнаттын бұ сайынғы кемге әлбәқ өлгім үйніні ұлық бүткен әріне біт. Еқа мақтына бұн. Күнді көрәтшілер бейді білеген бейеқа мен документарым әлбәқ өңіне оңырор кейін тұстақ специалистері ұлжыттықтара, ұнаттын тұтатына ғыз 9-14-219 сүрбекке 6-12 нөмерге етіларғыдын ұтары. Thank you.
Моника Касьяновна Кобякова, он не кин клиенты, которые лежат с патентом специалиста Александра Фанасина Данилова, бегун бега, студия обтерил детали, Бортой бот полбот, анчамы документы, паспорт он оттуда волар, он паспорт он оттуда бокутан кенитен, а тен документы уже он оттуда берехтен хэпкет полар. Он тен чабом, бастан бу документы он оттуда ухка колобранадан иди, паспорт он оттуда болун, а тен документы. Он оттуда кем колобрахая блин не бирдилер. Нам не мне барбата ди, мин документом кин, оно холобрато тато не бирдилер, оно то хекем кетехеллери, кетона. Паспорт королер кеме бешилек не болар. Паспорт воллана мин документом кин нергер онгутре бирекхеб, алла бетер сүпүттүгенигер, паспорт сүпүттүгенигер. Район, и когда на отделгар, абетер министерство внутренних дел напрямую бирехтерен септер, он тетерен толали коголар свидетельство рождения, он тролар, тетерен тухан тухан срок, закстанюнге, абетер эми бу мин документом кинигер, он тролар. Документарен бир бетерен кенеттен, паспорт, ханга паспорт албетерен кенеттен уже снилс, ННН, водительское удостоверение, и КРН выписка он утро берелер. Каким же кете хеллери был документар? Арахнай булар, бестен агац улекуни картири колилен сеп. Эп, он тон же бом, холобра документарин бартын эти уго коттарин кахтарин сеп булади, ола чоғана кендер, ола хтоқ нехленеттен, справка курдукалалар булада, ондан бодыга заявление хуриялар булади. Сетер биттеген нергетті. Онтан же, қандык қолыбыра бұл терілктелер ге өссі кендер беректтерін себе бұл мои документы, мен документарымдегі өссі атын терілктелер? Документара сүппіт, әбетер ұғалы жамыт болағына, мандык тұспа терілктелер ден соқтар. Қолыбыра документарын чөлігер түйерерге, мен документарым бары офистарығар тұттарықтарын сөп. Он на хлопра паспортерин, ханга уторбут боллахтерна. Биесулекуну нигер корудлер. Санга паспорт уторбута издиоле министерстве тин органнер гаронголлар. Мандык уторам бараннар тутатна документарин тохка чолугар тюхрига сайбулени бередлер. Он на тохтуллар санга паспорт убуттарин ин обновление данных личных данных ден уторлар. Хлопра госслугага госслуга порталга личные данные дарен хайлар обновляйдылар. Бу маны мин документарым кин нөңе оңоттарохтарын хэп, эбетер бәйлері тутатына порталга кирен личные кабинеттергар оңорохтарын хэп. Уанна банковская карталах болохтарына банковская карталарга рэме улардыны келерэллер. Ону дэнге доверенестах болохтарына доверенестерга рэме улардыны келерэллер. Уанна атын документарга холобыра холобра тока сириген документ ага выписка игры он оторго выписка игры сакастырга эме паспортные данные дарын ханга паспорт бу полохтарына эме улардыктахтар онтон же бу саска халантон эмсегале бит нехленеле бунлар алыктахтара бүгүнкү күнгө төһө заявление кидени заявлениене төһө заявление кидбитин на материальную помощь да, лата кемеге заявлениетин тутатына экология министерствете эти информацияны басбилер.
Он это был экран, это был QR-код, подстерна. QR-код, экран, бар QR-код, тут одна прямая ссылка была на портал госуслуг. Госуслуга Акирен, тут одна заявление, тут вторая КСЭП, на материальную помощь. Экология министерства, он на Министерство труда, или Министерство, тут вторая КСЭП была. Он тут же был документ на холобра сургутюльюхтерин гердириди холобра был документ на сургутюльюхтерин гердикиннерге тухамит эбиманник справка ду бигергетер документ тух берилдери. Холобра паспорт санга он холобра бедит поллана да холобра изделие министерственного органа гербит заявление берилю поллана. Временное удостоверение личности, документы о мотронге. Был документ тут от на изделия министерства, это орган наргар о мотроллер. Хеп, он тон где холобра был намга мне бар детикти, мне документ нарм кин бар. Он на кин тут на холобра намга, люк мега, она барга, мне тут от на тон пягат филиалдар гидут лехалар блахтрали. Лилидер. Он тон где был он тут сахан холобра го был бары прописка лахтар. Ага, терпит бейте баран холобра боголургар, он тут саста го холобра паспорт не мне терпит поллана. Я не имею то бартон тенгине бирет баллади, а я блин этон хайдак бирери манна. Паспорт бирет ду, бетер бир хай блин этон барадду. Паспорт хютери любит поллана, тут это на эпипи курдук изделал орган министерства тигар бирелер хай блин я. Антон паспорт борту и бут алджамыт тюгенигер мин документарым кин нюнгю тут тарахтарын хэп, он на портал госуслуг нюнгю эмия сурттаран тут тарахтарын сэп. Он там был телефон на неген консультация на ходьбе ряды. Специалисты бит, МПЦ специалистерин сюбетин докторин консультация тенда. Биге сайт потеттен кирен лехатен хеб. МПЦ саха.ру ген сайт нюге электронна. Оле бетер ону таханан телефон номерин нюгунен нюге итал хеб. Телефон номера басқа, номера ағыс 00-100, хүрбекке 16. Онна сөйт тұтатына беге кейнербет бары офистарығар, республика территориятығар барытығар, тиен тұтатына консультация ұлыққыдың хөп. Онтан де қолыбыра сир документын хаяп кәтін бердіғіне түхі өркем кәпкеті әрі. Ол бір өрбай болады жүзі. Сир документ холобра. Чья холобра документ? Сир, да, наибумен сирим ден бигергетер документ. Сир документа холобра чеппит була ана да. Буманник документо чолугар тюхерерге госслуга портал нынче тут тарахкаеп. Выписка из игрын экспресс выписка ден аттанар. Буманник выписка номно сразу тут атнах келер порталга. Эбетер мин документарым кин нюнгю, эме бары офистарга кэлэн предоставление сведений из игрын ден эңэ нюнгю тарых кахэп. Онтон урбаниттар, тэрэлтэлэр документарыгар түрігер түхэрийгэ. Мне тухлю утлары эме тутны эхэгин киннэн ду. Да, бихикини киннэр битнэн эме тутарыхтарын хэп. Холобра игрын, выпискаларын, эбетер урбанитарга игрул, игрип, выпискаларын, эме биге тарилтебит нюнгю тутарыхтарын хэп, мин документарым кин нюнгю, онна электронна бэйдэрэ эме тутарыхтарын хэп. Урбанитарга холобра налоговый орган, налоговый тух сайтынан, налог.ру ген сайт, онна все игрип выписка тен электронна сайт налоговой службы эме сакастыхтарын хэп, манны выписка электронна сайттан ұлылығыт выписка босқа болар. Онытын күрәтшілер бітері сөбейді білігінлер еген, бұл мен документарым кейін қандық өсі өмелері оңырыр. Қандық өмелері. Мен документарым кейін арас өңін оңырық көхіп, қолыбыра бұл именна ұқсалақ бұғы майғы кемегер материалны көмелер балар. Холбра түйет министерство, экология министерство тен түйет өңгөте бар. Оны тағынан бир министерство труда, ола бәдер үле министерство еті, оны социальный сайды министерство етін бир өңгөтен оңғыттыр оқтырын хөп. Сихили
өңелер тұстарынан кәпсер болаққа. Бұсыл өмейін түрбек өнеттен, бігеге Илдархамыд, республика бұд Илдарханын ұқағынан региональный хайсқылақ чығыс режимі білерлебді. Бұ режим нам әлі өхіме нюрба территориялары ғар олықтамуда. Бұ режим олықтамудың кәнеттен тұтатына тұқ көмі государствудың көмі оңыттырықтырын жәп, өңілерінің государствының өңілерінің. Бұ маңдық өңілер болалар түйет, әпедем күрдің экология министерствудың түйет өңеді. Онына бір үлі онына социальный сайды министерствудың бір өңеді. Өңілер тұстырынан сегелі кәпсем. Маңнайынғы өңі экология министерствудың өңеді. Бір кәлім бәрелілер материалыны көмі. Бұ маңдық өңіні чығыс территориядығар олырыр, регионалі чығыс білдерілі бүт территориядығар олырыр жанлар тұттырылар. Сайыбылыңыны тұтатына жекерген састабы барыда тұттарықтақ. Қолыбыра оғылыр аттырыттан сайыбылыңы тұттырылар болуына түріп біттері сайыбылыңы берілдер. Документтерден нада заявитель паспора. Оғылыр свидетельстілері, түрі өбіттерін тұхынан тұғы сұрыптыра, паспордақ болықтарына паспордыра. Оны тағынан банкысқай реквизиттері нада қатшы керер шотын нөмірі. Оны атын кей адыттан сайбылыңе берілер болағына бұрыстой да беріңіз нада болар. Бұл маңдық өңі оңғылыр кеме 11 күн. Оны мен документтерім кейін нөңе берілер болағына 14 күн болар. Өңі материалының көмі тоға размера. Бір кейеқа 10 түгінші болыр. Қас білдей кейеқа анынар. Бұл жекерген сұстабығар барадығар анынар. Бұл өңіні тұтатына тез сұлқаннан оңытыр оқы өп. Экранға көстер сұлқаларынан портал ғосылық прямой сұлқаннан. Әбетер мен документтерім кейіннің өңіттір оқтарын әп, әбетер олықтағы жағалталарын өңі, әбетер Министерство экологии өңі. Екіс өңі финансовай помощтен әп, бұ жияғы бар сәкей, бастықы, надалақ сәкей сүйтірілі біп болағына бұманық көмі бәрелілер. Бұманық көміні әме сайыбылыңыны жекерген барда тұттарықтақ. Оғылыр тұн әме төріппіттері тұттаралар, документтерден әме паспордары нада, оғылыр свидетельстілері, банковскай реквизиттері, онына төріппіт банковскай реквизиті, оны тұхынан бұрыстой де беріңіз, атын кейі адыттан сайбылың небірілер болуына. Бұл жақта оғылыр кеме 11 күн болар, мен документтерім кейін нөңе берілер болуына 3 күне білім берер, 14 күн болар. Бұл маңнық төлі бір төлебір кәмейі тұқтен. Тұқыттан тұтылықтақ қолыбыра отстепіне ұтырады. Қолыбыра сәкей барыда, бастықы тұттылар сәкей, жияға тұттылар сәкей барыда сүппіт әбетер алжамы түгенігер. Сүйіс түгінші сол көбі әме бір кейеқа ананар. Оны тағынан құлыбыра сәйгей барыда сүппетақ болағына бейін түгінші бір кейеқа болар төлі бір кәмейі. Үз өңі, государственный өңі, әме экология министерствудың өңіді. Чығыз кемегер дұробияларын әмсіғаләбіт жоңға анынар әме материалыны көмі. Бұл маңдық көмі документтары әме паспортына да болар, сайыбылыңе тұттыралар. Онына әбей документ бар болуқтақ, чығыз кемегер дұробиеті әмсіғалі әбітін тұхынан тұғы документ бар болуқтақ. Бұ өңіні 16 күн егер оңғылылар бұ маңдық өңі. Кәмейе әме от тұқтын тұтылықтақ болар. Түхі дұробие әмсіғалі әбітіттен. Құлыбыра дұробия күске әмсіғалі әуіт болағына сүйістігінші, бір кейеқі сүйістігіншіні төлілер төлінір. Онтан дұробия ұртто әбетер күра әмсіғалі әуіт болағына бейін түгінші сол көбі бір кейеқі. Түрдіс өңі экология министерствудың өңіті, түрдіс өңіті чығыз кемегер соғы бол бұд
Джон Джейкер Геннигер, эмия материальный кеме. Буманник манник кемену, эмия Джейкер Генне Лихтерн Хеп. Телебрюн кемея бесюс тихинча болар. Манна эмия тохлур документ бар болохтах, следователь постановления да, эбедер суд урага бар болохтах. Эби документнарта. Алу сәдбәх дебо өңгәләр оңғылалары бит. Онтон де көрәтчілер бітер ханатығын бігі бұхай пилге өлелейлар обуд. Ағыз 9-14-279 Хүрбекке 6-12 нөмерге бәғет бәғетін долгуттар тұсыйдығылар гытын, үтін. Бүгін бігі ақас тұжа бұтығар. Мен документларым әлбәх өңөне оңғырор кейін тұстаз писалистері өлтілдар. Онтон де бұ бацаппыт нөмерге. Ағыз 9-14-279 Хүрбекке 6-12 нөмерге идылар гытын күйте. Ага, сеп, онтон боллағаны жам, көрәтчілер бит итәлілер. Қолы бұрате, оғону бұл таз дойдуға жер боллақ бұтына, білі күғыл штамптақ, бешәттәқ кенде, бұл маңына де қаннан отыролыру, онынны туғы документтар ирденелдері. Гражданство. Российская Федерация гражданство. Гражданина болыр де. Мана ханна берек көбі, кенгетнің берек бітін сөпті, оны түхі кем көтелдері, оны туғы документтар ирденелдері. Гражданство на Болгана, тох. Из дела Министерства ден миграции, тага салалта тигар туттараллар. Манны документы, тут от нас айбланы туттараллар, онна без күн хигар көрүллер. Манны усул. Хекимитер чай. Хекимитер бия кахо. Ветер тирек паспорт. Эп, онтон же билян паспортун хүтер би поллакка кандара абивлиние билдери тарихта доди. Билле паспорт хөтерлеп болгана холобра отдел полиции обращайся к налар, он на сайбулане туттараллар. Из дела органын управления эмиграция тағы служба тегар сайбулане туттараллар. Түрдің бес сағын тұл бұд, бұ бір олықта оны етер, қолыбыра паспорын олар тары бізсе, манна бол жоғы түхі кем барады. Қолыбыра бұ манна олар екі деду паспорт олар тағыңа деп. А чёрдым без сахан толбут. Бири егер улар тыхтах кына бит урут. Холбра койу табыт. Ан бу түгенге. Бири егер улар тар. Болжого. Болжого. Эсе улатан берде дуди. Бири егер та. Тогон тогон күнтен тастыгына уже издела министерство тыгар. Тиен олардан әрі қақтақ болар, тұғау дейтер, анна тұғы комиссия төлінер болар тұспа. Оларды бігі паспорт бұтын олардар боллақ бұтына, бігі қа тұғы хуын күн егер бігі баран қаяндығыны паспорт бұтын олардықтағы өпі тұғы хуын күн кәнеттен қойы таты бұтары, бігі қа тұн ұстырап келер болады. Онтан же, бұ ағам хаста жаңы қолыбыра документы чөлігірті әріге тұғы көмені оңырғы Ағам састағы жоңында. Қолыбыра кендерге госслуға енден хоқ болға де. Сәлі сетімінен көйін тұтты ба тейін боллақтарына. Қолыбыра ағам састағы жоңыр әбетер госслуға да хоқ, ең жоңыр де. Қолыбыра паспортларын ең чөлігер түйерер боллақтарына. Кендер территориядағы тұқтарғар сайбылыне тұттаралар. Миграциядағы пуындарығар. Қолыбыра паспорт. Сөйтерелден баран чөлігер түйерер боллағына. Онтан олы бітер паспорт қолыбыра алжамы дейін боллағына да, порча дейін аттынарды. Бұл мандық түгенге мен документарым кейінге әме тұттарықтарын хөп, әбетер әме территориядағы миграция бұндарығыр сайбылыне беректтарын хөп. Онтан бұл анығы жон қолыбыра кейінге кел, саста жонлар, қолыбыра бұл анығы жон төкәбе бейтін белер болақ бұл тұтатына ғосылуға лақ бұл, аға бұл телефон сығыретін дөмі бейге тұтатына оңыра бұл түргенлігде, онтан бұл ағам саста жонға кейінге тейді қытына консультацияны тұтатына оңыра бұл. Көмелі хөгіт. Көмелі хөбіт, аға. Сектор пользовательского сопровождения специальный түніктер балалар, оланына бейі специалистер бұд, именно госсуға әттінен көмілігін берілдір. Оғыны қолыбыра бұ аймақтара сыңнеті жер боллақтарынан нотариус үн күрді көрілілер дөдейіптір. Мен документарым кейінге нотариус әңгі де ден хоғы. Аша нотариусқа тұтатына.
нотариус кемета надо была она, нотариус любой нотариус торга, а я вторая. А ну он тут состав ого паспорт иларгар, били били кундерге иларгар, маннахан на эриям колобра и тех потом без тех потом все бедин талар. Сейблания тут тара келлергар, он тут сахантол будого паспорт иларн сейблания. Паспорлар сайбылыня тын туттара кәлерігер, тутатына приемға, олбыра мен документарым кеннерге, специалист маңдық беле күнге тәржестіңна ұлар кемігер сұруйон хәп, сұруйтарын хәп. Онна сегілі информацияны бұл маңдық тәржестіңнай маңдық бері паспорт туттарылы кеме қаған боларын, маңдық информацияны бігі телефонны телефонный центр будет тенерием бельсиякатын хэп, номер телефон номера басха, агас 00100 хурбекки 16. Эбитер бихиге сайт будет танкирен. Но бу бесиен 12 күнігер, белие күнге меттон оғылару, бу паспорт илар бастыгы, тон паспортданлар түгенлерин меттон болары бутурары болуди. Хэ, бу кабир көрәтчі бит хуруяр, тухтен эппит. Бу хатуртағыты документары барана отурдум, кинге, ну, браппын, инвалид, браппын, бу баран документарын осустум дейбит. Ну, чөйбадик бихіне аллар аттан олох көрсөннер, сөй маны бұха келлерінер, очарата хоқ документар бұтын берді биттелдер. Ага, бу кин олус көмөтө улахан денемети көрөтчүбүт санатын үллестер макталын тиеттер. Сөп онотон өсүбиде тоголона тиягын көрөтчүдөр битигер бу документтарын сүтер бит чөлүгөр жети хериге кастан каскадылы колобрехи хатиелдери баран колобре телепөн нөмө хурттарар ду эбетер онот тутуна тийде кала талоонолар ду колобретине. Биге специалисттер бут көмөтүн консультациядын биге сайт буттан биле хатын хөп эппит номер битигер эрием билсе хатын хөп агас 00100 хербекке 16 номерге аны таханан офистер бут режимнерин биге сайт бут нөмө кирен билсе хөп аны телефон номерин нөмө эбетер офистерга тутатына келен консультациялы хактарын чөп. Вот он улучшка бартыгар бардо бу мандык мен документтарым бу документтарым ки улучшка бартыгар бар бут. Эп, онотон тух тениталлар бирген эсе бу биридине. Дараболорун жону мен жебиттен кайда выпискалы бүнү жебиттер. Через услуги можно до дем кайда сурялар мага. Выписка тогна. Выписка нарга приписаны ки бәтек электер. Олонук хатанта булып боллагына сутнеге эре болар. Собственник жехане бәте улар гына боллагына. Здравствуйте, дочке 20 лет исполнялось в апреле. В течение какого месяца нужно сдать заявку, дебитер? Вата, тохте не пытари, бегаста. Тон эпипит курдук. Сюрбе сахан, эбетер тюрден бей састрын толбы трынкеттен. Именно трэвит күннерин күн-күнюгер кэлбеккара, анынгаска күнюгер күнюттен тоғоғын күн ихигер тиен аңыттырохтарын хэптір. Аңыттыры берілдір. Сайбланяны госуслуга порталын аңыттырохтарын хэп. Изделы министерстетін миграция тағы сұлыс падығар, онына мен документарым кендіңі тұттарықтарын әп. Аға, бұ бір ейтар, оғыты бұлы 10 ағыз сағығар қолыбыры иетін арыспанетін ыларғынар өпсе. Бұ манна жақайды қанды тиері, зақсыты оқ қолыбыры еқатей еқпін сөпті дейіндер. Аға, зақс нөңі свидетельства әпермене имени ылалар. Ат олар етін тұғынан тұғы сұрук. Онына болығына свидетельства бұттырын бігеха мен документым кінігер тіеннер, паспорт олары тұтығар уже документарын тұрақтырын әптір. Оны жабы загран паспорттары еппіттір, 5 сыллағы, 10 сыллағы білігін төлі бері төхе болды деннер? 5 сыллағы, 5 сыллағы загран паспорт. Түн білін пока ұрқытынан әнчер, 2 әңар тұхынча олыған кейеха, ой, 2 тұхынча олыған кейеха, 1 тұхынча оғы. 10 сыллағы паспорт, 5 тұхынча болыр. Улахан кейеха оғы он төттерін толалик оғыларғы иккен артығынчы болыр. Онтан жеті хөк кетәхелдері қолы бұра бұманды паспорт. Гос услуга нөңе берілді онна? Гос услуга нөңе берек қағып, онна әбетер сұруттарын, мен документым кейінігер тиеніме тұрақтырын сөптір.
Аңғалылар кеме отут үлі күні, отут қаландарыны күн, онына үс үлі күні болыр. Оғы 14-дің тол бұтын кеніне паспорын қайда форме ғана бұты дейбдір. Бұханға 14-дің тол бұт. Бұл жағы онына түхі кеме, онынатың түхі үйгер оңыттыр ұқықтағы. Құлыбыра 14 сағын тол бұп болағына гражданство туға маңдық отметка та ұқ болағына дей. Құлыбыра маңдық паспоры тұққан отырылыр. Изделі министерстетің органығар сайбылыны берілдер. Онтон гражданство отметкалы ақ болақтарына тұт мен документарым кейінге кәлін сайбылыны беріқтарын хөп. Сөп. Онытын бұл күрәтшілер бітігер тұхайын тұғы әтейті біте. Сөбетті. Білеме өте олық күлгіз қалы. Документар ғытын кемігер оларыты, оларытың... Ахаппақа кеңіппекке. Ахаппақа кеңіппекке. Аха, әрдеттен білім болуқ қанады. Әге, түгі бағарға тұй? Әпті бақтына бұн, бүгін бігеғі кәлінің бойжамы тұр сәрге бітер ехетінлері егетін ехен, үліға тегер сетейлері бағара бұн. Күнді көрәтшілер бүт бүгін бігені күтті бірге бол күтігер мақтына бұт, сарысын әйге өреққі, үйдеғі аналлақ тағарыдың 12 час, 15 минутаға мен бұға бірге көрерін, бүгін бігені күтті бірге бол күтігер мақтына бұн, аныз